Kopia fortepianu Kral i Zeidler, fortepianu warszawskiego, wykonana przez Andrzeja Wodarczyka. Jest to instrument wzorowany na instrumentach wiedeńskich tego czasu. Posiada mechanikę wiedeńską, jedyny spośród tutaj oglądanych przez nas. Oryginał tego fortepianu pochodzi z lat 1829-30, a więc sama końcówka pobytu Fryderyka Chopina w Warszawie, chociażby jako punkt orientacyjny. Fortepiany te są wzorowane mają wiele wspólnego z fortepianami jeszcze klasycznymi, począwszy od Walterów, Steinów, ale najbardziej można go porównać do Grafa czy takiego wczesnego Streichera. Fortepian taki jest bardzo, bardzo lekki. Fortepiany wiedeńskie lat 20-30 są wręcz stworzone do stylu Briand, czyli jak sama nazwa wskazuje, do grania takiego brylantowego, byśmy powiedzieli po polsku może bardziej perlistego, gdzie każda nutka jest idealnie słyszalna, mimo szybkiego tempa, mimo szybkich przebiegów, mimo popisów wykonawcy i różne utwory kompozytorów, w tym na przykład młodego Fryderyka Chopina, są bardzo wyraźnie napisane właśnie w tym stylu pod wpływem takich instrumentów. Innym przykładem takiego dzieła mogą być utwory Karla Czernego, który być może jest dzisiaj nieco niedoceniany. Wszyscy wiedzą, że tak, był uczniem Beethovena, był nauczycielem Liszta, ale duża ilość utworów szkolnych, dydaktycznych nieco zaszufladkowała go dzisiaj jako kompozytora od etiud, od nauczania dla dzieci. Karl Czerny jednak był kompozytorem dużo bardziej ciekawym niż nam się wydaje i wiele jego utworów, jak choćby szereg wariacji, wykonywane na takim instrumencie, dostają nowego blasku i widać, z jakim kunsztem zostały napisane właśnie z myślą o takim instrumencie.
Jeśli zasiądzie do niego pianista współczesny, to pierwszy, na co zwróci uwagę, to rozmiar samej klawiatury, która jest po prostu mniejsza, jest węższa, płytsza i dużo lżejsza. Sam zakres klawiatury też jest oczywiście mniejszy. Zasięg klawiatury zwiększał się wraz z potrzebami kompozytorów w późniejszych latach. Fortepian taki wymaga od wykonawcy diametralnie innej techniki niż w przypadku fortepianu współczesnego. Nie ma tutaj miejsca na wagę, na siłę. Trzeba wszystko grać dość lekko. Ten konkretny fortepian nie posiada zbyt dużej dynamiki, jeśli chodzi o forte, fortissimo. Chociaż niektóre z grafów potrafią być całkiem mocno brzmiące. To, co jest zaletą tych fortepianów, to możliwość bardzo szybkich zmian. Grając na nim można zmieniać dynamikę w sposób diametralny, a to wszystko dlatego, że dźwięk jest dużo prostszy w swojej naturze. Ten fortepian daje nam możliwość bardzo elastycznego i bardzo wyraźnego kreowania fraz w zakresie agogiki i równocześnie dynamiki, gdyż każde wyjście do jakiejś dynamiki głośniejszej nie stanowi problemu. Możemy szybko wrócić z powrotem do piana, możemy grać w sposób bardziej ekspresyjny, bardziej taki dosłowny. Nie musimy się martwić, że coś będzie przesadzone, że czegoś będzie za dużo, bo ten fortepian zwyczajnie nie posiada takich możliwości, nie posiada takiego gęstego i pełnego dźwięku, żeby pojawiło się u nas takie uczucie już przesycenia tą ekspresją. Tutaj granie ekspresyjne jest bardzo nawet wskazane i poniekąd można nim rekompensować brak możliwości grania bardzo głośno. Na takim fortepianie dużo bardziej od grania po prostu głośno, żeby podkreślić jakiś element, jest lepsze zagranie czegoś z bardzo wyraźną zmianą dynamiczną, na przykład poprzez takie wyraźne i zdecydowane crescenda zakończone akcentami. Właśnie ta niesamowita łatwość w kreowaniu różnych kontrastów dynamicznych pozwalała kompozytorom na pisanie takich utworów, którego przykładem może być bardzo ekspresyjna, mała fantazja Karola Krupińskiego, w której już w pierwszych taktach słyszymy bardzo wyraźnie, że bez większych odstępów czasowych, na bardzo małej przestrzeni czasu możemy uzyskać oba bardzo ekspresyjny i taki gwałtowny charakter, jak i jego zupełne przeciwieństwo.